Yan o, si Tonton o. Ganyan ton o. Nasa ulo o. Maxi, gaya kayo Maxi. Ganyan Maxi, o, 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 o. Ganyan sa ulo. Pumapatong. Pugi! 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 Oh, tinaihan na ako. May tumunog dito sa likod ko. Pogi. Maxi. Tonton. Tintin. Pangit. Sino pangit? Sa inyong tatlo? Sino pangit sa inyong tatlo? Ha? Kutuhan mo ako, Tonton. Dali. Kutuhan mo. Maxi, yun sa'yo mag-ingon, Maxi? Kokokokokokokokok. Ha? Kokokokokokok. Oo, kasabot sa'yo mag-ingon. Ha? Ano siya? Kokokokokok. Ano sa'yo mag-ingon? Maxi? Psst, Maxi. Kokokokokokokokok. Kokokok. Maxi? Ano sa'yo mag-ingon? Maxi? Ano sinasabi mo, Maxi? Kokokokokokokok. Ha? Kokokokokokok. Anong sinasabi mo? Ha? Kokokokokokokok. Ha, Maxi? Maxi? Anong sinasabi mo, Maxi? Kokokokokokok. Ha? Ano sa'yo mag-ingon? Kokokokokokok. Oh, diretso. Di naman ka mo istorya na imong tapad. Ano sa'yo mag-ingon, Maxi? Kokokokokokokok. Max? Maxi? Kokokokokokok. Kokokokokokok. Diretso. Ano sa'yo mo ito mag-ingon kanina? Kokokokokokokokok. Ha? Gutom na ka? Maxi? Gutom na ka? Kokokokokokok. Gutom na ko. Gutom na ko. Nagkaon na ka? Maxi? Kokokokokokokok. Gutom na ka? Maxi? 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 Kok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 . Maxi? Maxi? Kokokokokokokokok. Max? Kokokokokokokok. Istorya na. May sinasabi ka kanina. Ha? Ano sabi tayo mag-ingon kanina? Maxi? Kokokokokokokokok. Kokokokokokokok. Atubang diri. Oh. Ano sabi tayo mag-ingon kanina? Ha? Ha? Maxi? Ano yung Maxi? Kokokokokokokok. Maxi? Maxi? Kokokokokokokok. Maxi? Maxi? Kokokokokokok. Oh, kokokokokokok. Kokokokokokokokok. Maxi? Nagkaon na ka? Maxi? Ikaw na ka? Ha? Kokokokokokok. Dali na. Kokokokokokokok. Maxi? Maxi?
Kok. Ubos, dali ubos pagduwa. Dali sa ubos na pagduwa, dali. Naog. Maxi. Max. Kok. Ha? Maxi? Kok. Ikaw na ka? Ha? Hindi mo kingon? Hindi mo ubos. Maxi. Dali. Maxi. Duol pa mo sang tiil. Maxi. Dito mo. Loktok sa puka. Maxi. Kok. Duk. Maxi. Anong pangit? Ikaw ang pangit. Maxi. Max. Pugi. Tubag pa ka juga no. Pogi. Aja mo dia. Gawas na po ka. Maxi. Pugi. Diriram mo. Pugi. Maxi, dali. Maxi. Anong pangit? Pogi nga sabi ko. Pogi or pangit? Ha? Maxi. Pogi or pangit? Pogi, pangit. Maxi? Anong pangit? Pogi? Ha? Pogi? Anong bakit? Pogi? Pangit? Ha? Anong bakit? Ganahan ka juga ha? Halika nali. Kok. Tatlo na kayo pogi, oh. Yan, oh. Pangit. Pogi. Kok. Pogi. May tropa na kayo, Maxi? Kok. Maxi. Ilap kayo masyado. Kayahin mo to si Tonton, dali. Maxi. Yan sa Tonton, o dyan kayong tatlo, dali. Dyan kayong tatlo. Angit! Halika na dito. Yan o, si Tonton o. Ganyan to no, nasa ulo o. Maxi, gaya kayo Maxi. Ganyan Maxi, oo. Ganyan sa ulo, pumapatong. Pugi.
Pogi. Oh, tinaihan na ako. May tumunog dito sa likod ko. Pogi. Axie. Tonton. Tintin. Pangit. Sino pangit? Sa inyong tatlo? Sino pangit sa inyong tatlo? Ha? Kutuhan mo ako, Tonton, dali. Kutuhan mo. Wala.